Омбоцесь, весе модамасторсо армиясь, кадовсь трусавтомо. Новосибирск ошонь прявтнэ энялдыть бизнесментнэнь икеле, рамамга сынь Украинасо рузонь ушмантнэнень носкат, трусат, чай, туалетэнь конёв, бинт, ламбаськеть, сигаретт ды ламо мезе теде башка. Те эрьва мезесь ловови тёжатнесэ ды сядот килограммтнесэ. Энялдомась юровтозь сёрмасо, конань Новосибирск ошонь мэрэнтень Локоть Анатолийнень кучизе ниленьгемень васенце армиянь командующеесь, полковникесь Олег Короткевич. Вана кода! Ине державанть арасть виензэ максомс эсь армиянтень трусат-носкат ды туалетэнь конёв, а вана стявтомга Геленджиксэ дворец виензэ сатыть. Ростовбуйсэ прась рузонь менельвенч, штурмовик Су-25. Менельвенчесь ливтясь тонавтома программанть топавтозь. Пилотось чавовсь. Бортсонть леднемапельть арасельть. Прась ломантеме таркас. Мода лангсо мезеяк эзь калавто, сёрмадыть Чипелеёнонь ушманбуень пресс-службасонть. Тувталокс ловови техникань каладома. Аволь умок Белгородбуйсэяк прась Су-25. Сестэ пилотонть лиссь кадомс менельвенченть катапультанть марто. Ушмантнэ кортыть, келя авариянь тувталось – техникань каладома. Мезе те истямось? Украинань диверсантт? Аволь. Те превей, арсезь Кремлянь политикась истямо. Сон сонсь чави Россиясо эрицятнень, кодаткак ятт а эрявить. Омбоце кулядонть мейле таргонь перть социалень алтыматнесэ сравтневсь Ибрай Иванопулонь твитэзэ: "Симдяно дачасо шабрань марто. Сон пурны менельвенчть, стратегическойть, пандыть сонензэ ниленьгемень вете тёжат, кавто эйкакшонзо. Кияксось дачасонзо наксадсь, полавтомс кияксонть арасть ярмаконзо. Чатьмонян менельвенчтнеде, ломантне важодить кшисускома кисэ. Дагестанонь велеашконь министерствасонть такинь валдо прясо чачсь идея: эли кода туемс мельс прявтнэнень, эли кода теемс троллинг спецоперациянь вечкицятнень. Видеонть курок нардызь, ансяк весе, мезе понгони ине алтымас, зярдояк тосо а ёми. Вешнек эсетнень Украинань проектэнь координаторось Владимир Золкин ёвтни: сон, келя, кортакшны аволь ансяк славян чама россиянтнэнь марто. Теде башка, сон вастокшны сетнень марто, конат сынсь мерить: «Мон а руз, мон мари, мон дагестанец, мон бурят» ды седе тов. Золкин корты: «Мон кевкстян сынст: кунсолок, тон эрят сюпав регионсо, тынк арась мелесь туемс те уречиденть? Сынь весе чарькодить, кода Россия сынст потявты теке скалонть, а сынь весе вейкетьстэ мерить, теке шаблонга: минек регионось сюпав, минек кияк истяк а нолдасамизь. Тувталось аволь сюпав регионсонть, тувталось вана мейсэ: сынст арсемасткак арась олячинь кисэ тюремадонть. Сынь арсить, нолдасызь, а нолдасызь, нама а нолдасызь. Тень чарькодезь, сынест а сы прязост кодамояк лия мель, арась мель таго-мезе теемс. Мордовия Республикань Игнадвелень буень Чукал веленть маласо медьковонь вейксэце чистэнть ютавтови Раськень озксось. Ламо мезе невти, мордвань кирдивиесь снартни сонзэ ютавтоманть саемс кедезэнзэ ды велявтомс сонзэ Z-митингс. Истя сон снартни ваднемс рудазсо эрзянь раськеайгеманть, конань украинань кулясравтнема пельтне ды англань кельсэ нолдавиця кулялопатнеяк неить кода антиколониянь раськеайгема, теде корты Олячив раськень лигась. Кремлянь ды мордвань мельтне чарькодевить, ды теде башка чарькодеви, истямо перспективась а туи мельс эрзятненень, ды кортамось аволь ансяк раськеайгемань активисттнэде ды ломантнеде, конататнень антитортингень позицияст. Раськень озксось те эрзянь койтнеде, Инешкипазнэнь кемемадонть, эрзянь эрямопингеденть а явовиця пелькс, ёвтневи сёрмадовкссонть. Вечкевикс эрзят, минек пазтнэ ды паз-аватне рангить, минек Раськень Озксонть снартнить маштомонзо, пшкади эрзянь раськентень эрзянь активистэсь Валдо. А максомга кирдивиентень велявтомс озноманть тортингень нежедемас, активистэсь терди ёвтамс теде Раськень Озкссо, бути ушодовить кирдивиень провокациятне. Сон терди ёвтамс теде эсь ялгатненень, содавикстнэнень, сёрмадомс сёрмат, сравтнемс листовкат, стикерт, кортамс теде социалень алтыматнесэ, ёвтнеде эсь эрзянь эрямодонть, седе, кодамо покш питне тынь путтадо эрзянь мелентень, эрзянь культурантень. Невтинк эсь эрзянь антитортингень позициянк. Бути тынь а эрзятадо, теке лездадо, сравтнеде информациянть, тееде репост. Неть кортамотнень покш питнест. Сынь пек миненек эрявить, тешксты эрзясь.